Республикӕйы райдыдтой мысӕн ӕмӕ номарӕн бонтӕ. 17 азы размӕ Беслӕны ӕбуалгъ фыдракӕнд дунейыл айхъуыст. Ӕвирхъау цау ахаста 334 царды, 166 уыдонӕй сывӕллӕттӕ. Беслӕны цӕуы ӕрвылазон мысӕн вахтӕ, мысынц теракты амӕттӕгты. Беслӕны бынаты ис нӕ уацхӕссӕг Гугкаты Иринӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы ныртӕккӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Иринӕ, хъусӕм дӕм. Абон райсомӕй райдыдта мысӕн вахтӕ. Мах кусӕм ам бынаты фараст сахаты ӕмӕ 15 минутыл азӕлыд дзӕнгӕрӕг. Адӕм райдыдтой цӕуын скъоламӕ, дидинджытимӕ, ӕнӕмӕнг донимӕ. Мысынц ахӕм йӕ цард кӕмӕн аскъуыдис, уыцы сывӕллӕтты, сӕ ныййарджыты, ахуыргӕнджыты. Тынг зын у уыцы цаутыл тыххӕй, цауты тыххӕй дзурын махӕн дӕр, журналисттӕн. Абон райсомӕй ам уыдысты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло, бӕрнон кусджытӕ, министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ. Спортивон залы астӕу ӕвӕрд ис хъӕдын дзуар, уый цур ӕрвӕрдтой дидинджытӕ, ӕрӕмысыдысты ӕдзард сывӕллӕтты, стӕй ам чи фӕмард, уыдоны уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Уӕрӕсейы историйы фыццӕгӕм скъолайы террористон акт нымад ӕрцыд ӕппӕтӕй карздӕрыл. Уӕд 2004 азы террористты уацары уыдысты 1128 адӕймаджы. Фӕстӕмӕ рацӕуын нал бантыст 334-ӕн. Ацы зын сӕ зӕрдӕмӕ айстой канд Беслӕны ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ирон адӕм, иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ Уӕрӕсейы алы рӕттӕй, ӕгас дунейӕ дӕр. Бирӕтӕ абон ӕрцыдысты ардӕм Беслӕнмӕ, цӕмӕй ныййарджытӕн, стӕй сӕ хиуӕтты, сӕ хӕстӕджыты чи фесӕфта, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууын. Семӕ аныхас кодтам ӕмӕ цы загътой, уымӕ байхъусут. Мы решили сегодня, когда мы знаем, что везде в России начинается школа, быть на месте, где не будет начинать сегодня школа. И только могу сказать, что это, конечно, очень тяжело даже для журналистов, который был в войне, например, были в много мест, и, безусловно, это самое тяжелое место, где я был как журналист, безусловно. Мы приехали сегодня не первый раз, это где-то 15-16 раз, который мы приезжаем сюда. Дети, которые родились в 2004 году, в этом году окончили школу. Они тогда, ну, младенцы на руках у своих мам. Они оказались заложниками, а в этом году оканчивали эту школу, что никогда не будет забыто, никогда не будет пережито, потому что вот вырастающие те, кто были маленькими в зале, вот эти огни, это пламя, этот плач нечеловеческий, который стал эхом Кавказских гор. Ӕфтӕсазы размӕ рцыд ацы судзгӕ уӕззау хабар, зын хабар. Мӕ нӕ хӕс у алы аз дӕр ардӕм цӕуӕм. Чи дон хӕссы, дуне адӕм ӕрцӕуынц ардӕм алы рӕттӕй. Нӕ гыццыл Ирыстоны мидӕгӕй алы рӕттӕй дӕр ӕрцӕуынц алырдыгӕй адӕм. Чи дон хӕссы, цырагъ судзынц. Чи дидинджытӕ хӕссы, хъазӕнтӕ дӕр ма хӕссынц йе дӕр ма тынг зын хабар уыди, мӕнӕ рох никуы фӕуыдзӕни. Ацы ӕртӕ боны куы фӕцӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ, уӕд дзы фӕархайынц бархионтӕ дӕр, хуымӕтӕг скъоладзаутӕ. Мӕнӕ мӕ разы ис Гагиаты Бексолтан. Террористон акт куы рцыд, уӕд гуырд дӕр нӕма уыд, фӕлӕ абон дӕр уыцы цауты тыххӕй зоны ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ йӕ зӕрдыл дара ӕмӕ сӕ хъуыды кӕна, дзура сӕ йӕ кӕстӕртӕн дӕр. Бексолтан, дӕ хорзӕхӕй, абон ардӕм цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, радзур ма нын ӕй. Ӕз абон ардӕм ӕрбацыдтӕн уый тыххӕй ӕмӕ ацы хабар зонын ӕмӕ йыл хъуыды кӕнын. Алы аз дӕр ӕз ме рдхӕрдтимӕ ам вӕййын ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм ма рох кӕна ацы хабар. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм вӕййы ардӕм куы ӕрбацӕуыс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнцон нӕу? Зын у ӕз хъуыды кӕнын. Ацы фӕсивӕдӕн уыди бирӕ фӕндтӕ, сӕ къухыл нӕ бафтыдысты. Де мгӕрттӕ дӕр дзы бирӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Бузныг Бексолтан. Бексолтан нын загъта йӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ ӕцӕгдӕр тынг зын у ардӕм ӕрбацӕуын. Мах дарддӕр бынаты кусдзыстӕм. Уыдзӕн ма нын комкоммӕ эфиры бастдзинад дӕр. Изӕры сахатыл фембӕлдзыстӕм та нӕ радон эфиры. Ам уыдзӕн акци, мыдадзын цырӕгътӕ ссудздзысты йӕ цардӕй чи ахицӕн, уыцы сабиты ӕмӕ сӕ ныййарджыты ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты номыл. Феликс.